Totagete totiche rikori erio. Chingaki echio bono ensemo y'abamenyi abwo nigo boigo baboririe abarai banyare koba bagochorwa korwa ase ebunge eyio, gati yabo omorai gose omobunge bw'ensemo eyio, Engineer Obadia Barongo, gocha amo nabarai bande erio kobaikeraneria amagenderero anene amache abwo koreng'ana nabasubati batebire bakorusia ase atambe kegima Naboigo chipaara chimbe ase ensemo eyio, ase basabire bono goikeranigwa amagenderero, erio nabarabwo banyare koba bakogokera ogoaka kwabo ekura. Aria ntobwati omwana ayio akogireka botuko twabogoria iga ama twatereria igo twaakera nse togoika nyagitari omwana otonyore. Naki bono togokonyeka, Obadia gochia gotwarera oka okatweta iga tokakwera amakori tokagoetia, na gugu ase okare. Gaki amakori aya iga buna epaara yaremetwe rogoro aiga, amache onsi pi nyomba mwane agocha, enyomba yarimeire. Iyio ngocha koigwa, inde moyo na abana, omotengecho oyio ochete, nkare nkaboka ngaikaransa nkaboria ng'a tiga ndore buna nkorimera, ko ng'ie ng'ende inde omogima. Abagambi baito gaki tororere amaabera, naende tobogorerie emesigo, Nyasaye abakonye. Togenderere bosio, naintwe gose ntorabe ebendera iga gochia etogocha gokobana totarara borabu bonde. Buna oyominto omwemusia ogugu, narerete naruete ekerero, natoete amache omoengineer agatotichera oroche lakini roche orwo ndoiyo. Twabogoirie amache igo twasambire ne chibunda togochirocha are twachia kobogoria amache, twaikire chibunda twaoniri, bono emetwe togwetweka. Oroche atoticherete. Atoete omoinchini, mache taiyo, togoticha ne chichuba, amache amanye kororekana aichora, naende tore omosangererekano omonge bw'abanto. Gotigana nayio bono omwanche omorigereria.